Añára beggúne cekayot gorí ki hoilé, añárar fuain hoóde bicí hóraf ói giyé goi. Añárar fuain hóraf ói giyé goi de. Ói, fuain hóraf óiye, añí fuain dóre gom goríbolla kucíc goijjílam né? Gom goríbolla kucíc goijjí de laçí loiyaré, laçí loi fuain gom goré de yián Allar nobi añáráre cíkaiyé. Rosúl sallallahu alaihi wasallame laçí loi cíkaiyé, Allaye añáráre fuain gom goríbolla bóliyaré Kuran Córif mazé laçí loito hoiyé. Allaye hoóde, يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Allaye taalim didde nizor fuainsáindilla bóli, hondilla taalim, adoror taalim. يا بني، يا بني mani ó añár adoror fua, ó futuinna, héen hoiyé dé, tuáñr fuaye golot goijjé, mogor tuñí gail honnán niyalai hoó sai, hók hotá hoó sai, elómdar ók, gair elómdar ók, gail honnán niyalai ó. Allaye ziyán tuáñre hoitó hoiyé yían hoiyó dé, naki tuñí ekkán de asé, ahéri ekkán ziyán nafaikka hotá yían niyalai ó. Te fua keéngorí gom óibo? Keéngorí gom óibo? Añí sobor goijjí né fua íbaré torbiya dibolla, akhlak cíkaibolla? Fua íbaré añí mosíd loiyaré taalluk raikkí né, mosíd loiyaré íbaré ertebat gorá diyí né añí? Allaye hoóde, يا بني، ó adoror futuinna, ó fut, أقم الصلاة، añí añár fúañti nomás fori goi. Hozone fuaindóre nomás foitté no hoó sai. Melat zaibar cómot háñze háñze fuaindóre loi zo. Bazarot zaibar cómot fuaindóre loi zo. Doriyat zaibar cómot fuain loi zo. Kélaibar cómot fuain loi zo. Zikká mone hoó ikká loi zo. Lekin mosídor mazé ainno né? يا بني أقم الصلاة. Allaye hoiyé dé, أقم الصلاة. Añár fuaré añár fúañti aníyaré nomás foraibólla. Ehón Allaye zeçé zeçé loi zaito no hoó, héçe héçe hondilla cúndor gorí háñze háñze loi zor. Allaye zeçé ainto hoó, héçe gaga tuñí doñr buzurg ókkol aiyóre aiyór. Te tuáñr fuain gom hottú óibo? Fuaindór cekayet kiyólla gorór? Añí baf mar cekayet gorim. Añí bafor cekayet gorim. Kiyá? Tuñí bafor mar hotá manibó de ottór mazé tuáñr fuainsáindóre tuñí fen findaiyaré, fuainsáindóre boóñr loi duñra diyó, fuainsáindóre góror mazé de asé telibicon golai, duc golaiyaré, ítararé góror mazé buwá goráiyo. Fua íba 15 bosór, 16 bosór óiye de, kiyór mazé? Ducor mazé, ar motto hóraf óiye bóli tuñí cekayet kiyólla gorór? Tuáñr fua íbaré mosídor mazé tuñí fottí din ainno né? Ek din, dui din, tin din ainta. Nomás foijjé óile yiántu halawa kini dita, yiántu de asé háde cis kini dita. Fottí din ador goittá, tuáñr fua mosídor mazé aá no tákito né? Ya ikhwani, añárar bútore torbiya, akhlak cíkon íba bicí hom, bicí komzuri. Tiyar baade añára fuain hóraf óibo bóli hoiyóre guzara cúru gorí. Fuain kiyólla hóraf óibo? Fuain 15 bosór baade zaiyóre Allar ottu nobi di feçáiyóre fua íbaré gom goríbo né? Tuáñre Allaye diyé de gura tákite hédin loti ekkán uggúa gom bou biya goittó hoiyé, ekkán gom nam ektiyar goittó hoiyé, fuainsáindóre de asé dinor taalim dito hoiyé, Kuranor taalim dito hoiyé, taalim hín no diyaré góror mazé dhoóñr ekkán cáca kini baade ín beggún cíkai. Ar motto 15 bosór baade fua hóraf óibo bóli maincóre cekayet goillé, fua íba asmanottú naimmi né ki, tuáñr gottú no nilli de? Fua íbaye hóraf kamoré hóraf bóli no sine. Allaye hoóde, يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Fua íbaré bála guna cíka foribó, yián bála ya. Tui goródde bála yián honí gorí ar zonoré dekíle dehá di sofutinna. Yián hóraf cíza, yián zodi tui dekódde ar zonoré mana gorí sofutinna, hoilam né? Hozone taalim di fuaindóre. Rastar mazé sofutinna honí gorí tui ceknai goródde dekíle, yián cúru gorí tui yó ítare mana gorí sofutinna, ó bái, yián no goijjó. Rastar mazé tuáñr fuaré dóri dóri, aré, bála ham mazé añdila né, waz buzí fúnno gila né. Aijja fottí cukkurbar, cukkurbar, yián mazé 18 bosór ói dóri dóri. Manúic emni bibire saidde, honó uggúa báiye nizor fuattú aní dhakóttu bábare waz fúnatte nai. Asé né? Bol kéla de héçe kéla beggún boiyaré bol kéla sai faro. Musolsal sai de héçe kéla beggún boiyaré maa óite, baba óite, fuain, báiyain, fuain beggún boiyaré kéla sai faro. Aijja eçe dorot de héçe uggúa fua aní aré dhakóttu boi, ó futinna iín fúnta na, iínoré ekkena dekó thík gossé na, iínoré ekkena tojjil gossé na, góror mazé maa baba óite fúnaibolla, boiyaré fúnaibolla. Asé né? Ehón manúic hodúa kéla, ere kéla niki? Fuain hoddin gom óibolla. Fuain hoddin e tuáñr sába, tuñí zendilla héndilla óibo de fua íba. Tuñí ormikká át tuille dile tuáñr fua át tulibo, théng tuille dile théng tulibo, dari háitte dile dari háibo, cuñça háiye dile cuñça háibo, fan háiye dile fan háibo, al sóiye dile al sóibo, noijjari ham goijje noijjari ham goribo, mas goijje dile mas goijje, tui ze ham goijje ham goribo. Kiyá? Íba nuska, tuáñrttú uggúa nuska nille de. Tuñí uggúa sabi banai dile dile, sabi uggúa diyo, ar uggúa sabi banai diyum bóle, sabi zendilla diyo héndilla no óile, banai dile tuñí sabi. Hámaha sabi beddile banai foribo, banai foribo. Tuáñr fua tuáñttú nille de nuska tuñí. Etolla tuáñttú nille de, tuñí zendilla ham goijje héndilla. Añí héndilla. Kiyal gorí só. Matát tulí de théng foijjonto théng gorí zai. Añára sobor fuain no gorí zai, wallahi ya ikhwani. Aijja dóro zibon maze e hotá hoibolla buli onoráre. Aijja de hotá añára fuainsándore akhlak cíkaibolla buli sobor goijjílam né? Fuainsándore nomazi banaibolla buli sobor goijjílam né? Fuainsándore bála ham cíkai dilam né? Fuainsándore bura yane, bura yane, bura hoi talim dilam né? Búttu nolibar cómot ó futuinna, nam loi aibi, bodnam loi no aibi, en hoilam né? Mela zaibar cómot fuainsándore loi boiyar agottú tarare, ó futuinna, añára folanar guccí, folanar fuain, folanar fua, héçe bodnam no fán, héçe nocúk no hás, héçe cúna no hás, héçe maincór loi hoijja no dis, héçe endilla lamba bazugan no dis, héçe manúic ekko dhoóñr maincór fúañre boile ítara loi no matis, ítara loi beci hotá no hois, bát háite boiccós de óile tui ziyántu asós yíantu hás, bismillah hoi hás, maincór hoilam né? Talim dilam, sobor goijjílam né? Ene honikka mela cóbat za forer hoile ze hommaze tiañ asé, hoçé asé, tuwai taiyare, uidda muidda, faça taça hoor kinibálla buli bazar giyói. Faça hoor kinibálla bazar giyói. Noile át nai, noile kolla nai, noile theng nai, noile uikká nai, noile ikká nai, faça ari. Ene façar hañsa hañsa silai dile buli gom hoor hoó de mane faça hoor ari. Faça hoor kinibálla buli ar 400, 500, 1000 tiañ loi giyói, faça hoor hodún aní mela maincóre fuñsai di, morot fuainore hoor hodún kinale meçi mazé sura fán gorí. Aina talim? Aina tarbiya? Sobor hoçé ya ikhwani? Fuainde munkar sinen né? Fuain nomaz forir cómot bazu meçi mazé surat de, yián munkar buli no thárer. Maiyafuainde bazu gat dibar cómot sina foijjonto dehá zar, bafor muntu, báiyor muntu, yiánore munkar buli no thárer. Kiyólla? Bafe kini aní diyé de tolla. Hone kini aní diyé musibot ibá? Bafe hone kini aní diyé de. Maye kini aní diyé de tolla, báiye kini aní diyé de tolla. Ibáye aijjó gura maiyafua noóile 10 bosór óiye, 12 bosór óiye, ibáye háram halal no sine, ibáye kúcir sáte bazu ibá gat der. Ibáye munkar siner né? Bái aindó boiyér, boiyér, beggúne boiyér, boiyér, uidda muidda, faça soça hoor hodún mili. Tui tuñí agottú loi di, héndilla torbiyot diyó, akhlak héndilla cíkaiyó, dini akhlak no cíko. Añáttu 15 bosór baade mor fua háraf óiye, mor zíwa háraf óiye, kiyólla baade? Bála gorí de maiyafuaindor átor mazé onora jowal kiyólla kini dila, internet kiyólla dila? Internetor bútore beggún bála bála manúic ókkol, beggún Cekh Ayub, beggún Ustad Habib, beggún Ustad Ismail, beggún Cekh Bin Baz, folana dosana, ín saádde né tará? Bála gorí de hodún maiyafuaindóre, aijja 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór óiye góror mazé bói gele tora, tarare ettór jowal, cétta cétta jowal ókkol kini kini dila, héçe aró net golai dila. Tóile yar, ítara maiyafuainde ki goríbo de? Ítara Hozorot Aisha rodiyallahu anha ziyán niki, Abu Bakr Siddiqor egana, Umar bin Khattabor egana óiye de, Salahuddin Ayyubor zí óiye de, Tarek bin Ziyador zí óiye de, Abu Hurairar nati óiye de. Ítarare endilla cétta jowal ókkol aní diyóde, kiyólla diyóde? Wallahil azim, wallahi ya ikhwan, wallahi mosjidor mehrab ókkol ze honó ki nizor fuain-sáindore háramot zai fare de rasta yián kúli diyó, Allar hañsé yián tuáñr fiçor uore uçíbo guná. Yián tuáñr fiçor uore uçíbo. Wallahi tuáñr fiçor uore uçíbo. Kiyólla Allar nobi hoiyé de, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Tuáñre Allaye zimmadar banaiyé, bafore, báiyaindóre, maare zimmadar banaiyé. E zimmadar tuáñr táhator mazé asé de, ítara zodi guná goré de héndilla cíz tuñí toiyar gorí taráre diyó de óile, Allar kosóm gorí hoódde, Allaye foóila cúrur mazé tuáñre dibo, sáza ítara dibar agottú. Kiyá? Tuáñre Allaye zimmadar banaiyé de. Tuñí no goijjó de ham yián. Hétolla báiyain, fuain-sáindore torbiya dibar cómot ekkán sobor goró. Fuain-sáindore akhlak cíko, fuain-sáindore nomaz cíko, fuain-sáindore yián háram, yián halal, yián boyan goró. Fuain-sáindore rastattú añçibar cómot manúic ókkolor bútore golot dekíle, ó futuinna yián golot buli hoóis. Eé? Maincé toré gail dilé dua, maittó lorailé dua, ekkán sobor goris. Kiyólla yiánor uore dhoóñr óiye de óile manúic íba honódin háraf no óibo. Lekin 15 bosór baade zaiyaré, 16 bosór baade zaiyaré, fua íbare tuñí gom goittó sóo de óile gom gorí no faribá, gom gorí no faribá. Kiyólla? Ibá gom goré de thaim ibá furai giyé goi. Hítara akol loi ar íte nize baade soli fare de októr maze, tuáñr akol loi ar ítara ar honó ham gorí no faribá. Étolla añár báiyain, murubbi ókkol, aññí onoráre nize gótti goríbolla hoóir. Allaye hoiyé de, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين." Zodi Allaré añárar fúañre rakíte mone hoódde óile, Allar modot faite mone hoódde óile, añára sobor gorí, kiyór maze? Gunáttu dure táki, nize yó dure táki, nizor fuain-sáindore dure gorí, nizor bou betiré dure gorí, nomaz beci beci fori. Yar baade Allar hañsé, Allar zikir azkar beci beci gorí, góror maze zikir loiyaré añárar hálotore bodoli félai, Allaye añáráre sáñt dibo, Allaye añáráre modot dibo. Yián Allar wada. Allaye Kuranor maze hoiyé, duniyar maze yar agottú giyé goi de manúic inore Allaye goijjé de, añára kitabor maze foijjí, ehóno duniyar maze bála manúic asé de, Allaye ítarare sómorot de yián añára dekír. Allaye añára beggúnore imanor maze sádek bonibolla buli añáre toufik douk, ar sobor goríbolla toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.